Jovan Dučić, pesma srca. Nestati u nečem koje srce vole, umreti u nečem besmrtnom, svog mača baciti pred noge neke moći hole, što je od ruke herojove jača. Biti pred beskrajnim uzvišenog sitan i tražeći gorko sreću među nama, verovati najzad u čas neumitan, da je san poreklo svima istinama. Na taj ostrv sunca sam pronaći, sjajni cilj sviju ciljeva i sveg večitoga. Reći svome srcu da je svet beskrajni jedno dobro zase, van ljudi i Boga. Dobro, ne znajući da ima dobrota, hrabro, ne poznavši lovor ni izmirne, čisto i ne čuvši da ima čistota, srce kao sunce da zlati što dirne. I sjajno i slično samo svojoj meti, kao ozareno sunčanim aprilom, sve puteve sumnje tako da nadleti, ne dirnuši zemlju drugče nego krilom.